Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta ngwipyaw ai manap rai u ga, ngu nna yawng hpe shara nngai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte jahpawt shagu hta aten jaw nna, mungga hkam la nga ai ni yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na yawn hpa hte n kayau ai, hkum tsup ai chyeju ni tut nawng hkam la lu u ga law. Dai ni gaw Yesu hpe jaw ga, ngu ai ga baw hte anhte rau sha jawm n-gun la ga. Kasa laika daw kaba 3 kaji 1 kaw na 6 du hkra yu shaloi, hpa baw hpe mu lu ai ta, nga jang e, nawku htingnu chyinghka lam kaw, Tsawm Pra ngu ai mying ai chyinghka lam kaw e, hpyi sha ai kanu a hkritung kaw na, lagaw n kaja ai, hpyi sha ai wa langai a lam hte, Petru hte Yawhan a lam hpe mu lu ai. Hpyi sha ai wa gaw nawku jawng htingnu de sa wa ai yawng gaw hpyi sha ai. Dai shani gaw Petru hte Yawhan mung nawku htingnu de sa wa shaloi, hpyi sha ai wa hpe hkrum ai shaloi, hpyi sha ai wa gaw Petru hte Yawhan lama ma jaw na re ngu myit mada let, shan hkawng hpe hpyi ai. Rai timung, dai gaw Petru tsun ai gaw hpa baw ta? Petru gaw, "Aja gumhpraw ngai n lu nngai, rai timung, ngai lu ai nang hpe jaw de ga, Nazaret wa Yesu Hkristu a mying ningsang hta rawt u," nga na e, Petru gaw tsun ai. Yesu hpe jaw ai, mawhpyi hpyi wa hpe, hpyi sha ai wa hpe hpa baw jaw ai, Yesu hpe jaw ai. Yesu hpe lu la mat ai shaloi, prat tup lam hkawm n mai ai, hpyi sha ai wa gaw, dai shani lam hkawm mai mat wa ai. Dai gaw, ndai gaw anhte hpa baw hpe sharin la na matu ta nga yang, tsawra ai nu a hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, dai ni lu sut lu su ai, ja gumhpraw bun lum ai kanu kawa ni gaw, anhte a kashu kasha ni hpe mungkan lam de seng ai mahkra hpe jaw ai, lu jaw ai. Tinang a kashu kasha ni hpe laika hpaji chye na matu, laika sharin jawng lung ya ai, laika sharin ya ai. Matut nna anhte a kashu kasha ni hpe bu hpun palawng sawm sawm htap htap ra yang jaw ai, kyep din jaw ai, hpung jaw ai, computer jaw ai, sengke mawdaw jaw ai, hpang jahtum, dum nta wang du hkra, sutgan hku na anhte garan ya ai. Nkau hpa n lu ai kanu kawa ni, matsan jahkrai ni gaw hpa n lu jaw ai. Rai timung, dai ni n-gun jaw mayu gaw hpa baw ta? Dai ni yak hkak jam jau ai ni mung, nang hpa n lu jaw na, myit hkum kaji, nang kaw lu da ai Yesu hpe na a kashu kasha ni hpe jaw u. Nang kaw lu da ai mungga ngu ai Yesu hpe na a kashu kasha ni hpe garan jaw u. Dai ni anhte mungkan lam ni hkrai sha jaw taw nna, Yesu hpe, mungga hpe na a kashu kasha ni hpe n jaw jang, na a kashu kasha ni gaw hkrat sum mat na sha re ai. Dai ni dai htingnu chyinghka lam kaw hpyi sha ai, lagaw n kaja wa hte maren sha rai na re. Shi hpyi sha ai, shi kan hkru na a matu gaw lu timung, shi na asak hkrun lam hta kaja wa asak hkrung ai chyeju ngu hpe shi n lu hkam sha taw ai. Rai timung, Petru hte Yawhan gaw ja gumhpraw n lu ai jaw na n nga, rai timung, Yesu hpe jaw ai shaloi, dai hpyi sha ai wa a asak hkrun lam gaw, teng sha asak hkrung ai namchyim hpe hkam la lu ai. Dai majaw, dai ni n-gun jaw mayu gaw, dai ni anhte langai hprai mung, Petru yan Yawhan zawn, anhte a nta masha ni hpe Yesu ngu ai mungga hpe jaw ga. Anhte a kasha ni hpe Yesu ngu ai mungga hpe jaw ga. Anhte a manaw manang, anhte a htingbu htingbyen, anhte a mare, anhte a myu, anhte a mungkan hpe, anhte lu da ai Yesu Hkristu hpe jaw ga. Yesu Hkristu hpe jaw ai rai yang, anhte a asak hkrun lam, anhte a dinghku, anhte a mungdan, ngwipyaw simsa ai lam hpe hkam la lu na ra ai. Kaja wa asak hkrung ai chyeju namchyim hpe hkam la lu na ra ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, Yesu ngu ai mungga hpe anhte jaw ga. Dai ni nang ja gumhpraw n lu jaw ai hpa n ra, Yesu ngu ai mungga hpe na a kashu kasha ni hpe, na a htingbu manang wa hpe, na a nta masha ni hpe nang jaw na matu ahkyak ai. Dai ni anhte gaw mungkan lam hpe gaw anhte grai galaw ya lu timung, Yesu hpe jaw na, mungga hpe jaw na anhte malap taw chye ga ai. Dai majaw, mungga ngu ai Yesu hpe jaw na anhte galoi malap ga. Dai ni dai gaw ahkyak dik ai rai, kaga lam ni gade lu jaw timung, kaga lam ni gade ma na kasha ni hkam la lu timung, Yesu ngu ai mungga hpe n lu hkam la jang, dai hpyi sha ai lagaw jahten wa hte sha maren rai nga ai. Dai majaw, dai hpyi sha ai lagaw jahten wa zawn, prat tup hpyi sha taw hku n re sha, dai ni mungga ngu ai Yesu hpe lu la ai rai yang gaw, dai ni anhte a kashu kasha ni, kaja wa mungkan hta Karai Kasang a ninghtoi tai lu na re. Dai majaw, dai ni tsawra ai kanu kawa ni, anhte mung, anhte a kashu kasha ni, anhte a dum nta masha ni hpe, anhte a manaw manang ni hpe, Yesu ngu ai mungga hpe alu sha jaw ga, ngu na e, dai ni mungga hte n-gun jaw mayu ai. Nang lu da sai Yesu hpe, nang lu da sai mungga hpe, dai ni anhte a kashu kasha ni hpe anhte jaw ga, anhte a dum nta masha, anhte a htingbu htingbyen ni hpe anhte jaw ga, ngu na dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw mayu ai. Yesu hpe jaw na matu galoi malap ga, nang kaga hpa n lu jaw timung, Yesu ngu ai mungga hpe jaw ga, ngu na dai ni mungga kadun mi hte tsawra ai nu wa ni hpe n-gun jaw dat ai. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.